J'ai reçu il y a quelque temps une lettre de Monsieur Vayapouri, président de la République par intérim. Li pe propoz nom enn manm sur l'Electoral Boundaries Commission et l'Electoral Supervisory Commission. Propoz enn aktivis notwar du MSM, Misie Vayapouri, li MSM, li. Li propoz enn aktivis notwar du MSM lor enn institision osi sakre ki Electoral Boundaries Commission, parski tou le deba azordi sur linegalite de not servis, de not sistem elektoral, li vinn avan tou lor bann sirkonskripsion ki mal defini, ki inzis manier zot finn delimite. E zisteman, se travay Electoral Boundaries Commission. Nom enn aktivis notwar dan sa pozision la relev enn insilt o Morisien e a la demokrasi. Mo pa mas, per pou mas mo mo. Lalwa, dapre mwa, mo bien tcheke, mo pa dakor ditou ek seki Govind inn dir yer. Mo panse ki pou pa fer enn judicial inquiry, bizin sanz lalwa e donn le drwa a lapolis morisienn gagn zirisdiksion a lexteryer. Mem afer pou le ka de Jessica Rousseau. Mem afer sa, hein? Sexual assault. Enn Morisien, sipozeman, inn fer seki pa bizin, bann zes indesan vizavi de Jessica Rousseau. Morisien rant Moris, Jessica Rousseau rant Moris. Sa kou la, lapolis pe dir pena zirisdiksion. Mem zafer. On dire, si mwa li fer ditor enn dimoun mintnan, ou amenn li vwayaze, ou fer ditor laba, rant Moris, me tou korek. Pa fer bann krim Moris, amenn li deor, fer ditor la, rant Moris, pena problem. Donk, ena enn problem la. E mo bizin dir ki kan sertin bann resortisan sertin pei mor, nou gagn problem, ena bann lotorite nasional ki pran, fer boukou atansion. Si demin enn Amerikin mor, enn Irlande mor, nou trouve pou le ka de set fi Michaela Hart la, ki manier zot pei azir pou konn laverite. Ki ete sa zafer ferm parlman la? Mo panse zame vi. Nou kone avan bidze, le mardi avan enn bidze, pena parlman. Me sa kou la, trwa mardi avan enn bidze, pa pena parlman. Nou kapav, ki konklizion nou kapav fer? Premie konklizion, se ki Pravind Jugnauth pa pe kapav rekonsilie so travay Premie Minis avek so travay Minis de Finans, li pa pe resi. Anplis ki li pe fer tou linogirasion bus stop. Donk, li pa pe resi rekonsilie sa de zafer la ansam. Li pa pe trouv letan. Segon, se ki, malgre lefe ki li pe pas bann kestion difisil a dot minis, ke se swa PNQ, li pas a Ganga avek lor Mauritius Telecom, li pas minis Mentor, malgre lefe ki li pe rod sove dan kestion, bann kestion o parlman e PNQ o parlman pe fer tro dimal gouvernman, pe bizin ferme. Parski se latransparans, laverite pe sorti, nou pe devwal tou seki ena pou devwale, lopozision dan son ansam, e pe bizin ferm parlman, pa kapav tini parlman. Parlman la tro sour. Anplis, ti ena mo mosion, biensir, pou debat, ki mo'nn depoze mardi. Mo'nn depoz mosion mardi, finn sirkile mardi, e lalwa dir premierman ti bizin sirkile dan le 5 zour, sa inn fini sirkile, e dan 30 zour, bizin pran mosion. So, mo panse le 22 zin, dernie zour ki legalman ou kapav, bizin pran mosion. Savedir, mosion la pa kapav pran pli tar ki le 22 zin. Dakor? Donk, parlman pou repran le 14, se enn zedi. Apre, donk, pandan tou sa deba bidzeter la, mosion la pou vini li, se kler ki pe rod nway le pwason, pou ki mosion la pas dan enn brouhaha konple pandan deba bidzeter.